Goal pai. Hello. Hello again. Tutu a chun men's football a PYF Bolsol le PYF Songpijang ana kichem in, PYF Bolsol chu ahat tan, final akai tan ahi. Tun kakoma hi PYF Bolsol a captain pa umin, aman amin le goal ijat na hat ham ti eiga seipeh leu kipa inte. Kei kamin chu le Kaiginlin Lhouvim ahin, tu chun goal ni in kahung hat un final kakai tauve. Kipa ume. Ahile, captain pu, nangma nakichep le na team members ho kichep chu nalunglhai nam, iti nagel am? Kahung kalson uva chu, tia kana hat hat ding diu kana gel pha lou hin. Tia final kakai thei lou vang chu thinlung sana kakipah behseh, ti vang. Apha e. Kipa ume. Ahile final tenga hile, iti bol ding nati uva, ina nakile teng uva hile trophy kakichoi teitei diu tia nagel am, iti nakigot uva, iti pan nala diu ham? Chomcha neiga seipeh thei diu ham? Trophy chu adeilou umpon, kihon kilah dinga kiti u hin, ahibou kibol intin, phat popo hita chu, tua kaloi ho akisukha loi uma, mi team hung akim talou a, kei pa kabol theilou kibol ve teu. Oh, pha e. Akisukha jong na um u na. Ahile, phatecha rest bol un lang na final kai na. Tenga le hat go teitei uvin tin kahin wish e. Oh, all the best. Tun men's football a first match a semi final a final kai jou talou PYF Songpijang a captain pa kakoma umin, aman amin le goal ijat na nom ham ti eiga seipeh leu kipa inte. Kei chu kamin chu hile Paminlun Changloi ahin, hinla min Jerry a eihe ji na, Jerry Pulamte hilouvin, Jerry Changloi a jo hi. Tengle tunia semi final a kapeh uva chu goal 2-1 in kanom uve, goal khat lele abou kanom u ahi. Athusei chu melchih dinga pha e na, Jerry Pulamte louva Jerry Chongloi jo ahi. Ahile Jerry Chongloi, nakichep, nangma personal a tuni nakichep chu nalunglhai nam? Kei vang kagel dan in, masanga sangin kana nasa mong mong Golden Jubilee jeh ham jong chun titah in kakisu eng, kei le kei jong kidat mo in tua vang hi Jerry Pulamte jong kilo heu heu thim thou te. Ahile tua Jerry Chongloi in Golden Jubilee jeh jong ham Jerry Pulamte kalo didi tin. Ama hi Jerry Pulamte hi alo na di a height bou hitai na. Skills wise a vang alo didi tale kilom e na. Ahile Jerry Chongloi, tuni na team ho kichep chu nalunglhai nam, iti nagel am? Ka team ho vang chu gel ngaina sang apatna kon akisu mong mong uvin. Amaho jal a semi final chan akihung lhung hin. Tengle, kei jong kakisu in, first match jong goal khat ga thun in, neh diu khat chu Golden Jubilee a dinga first goal thun masapen kahi e. Apha e, teme kipa um val jeng e. Ahile Jerry Chongloi, Golden Jubilee Sports Meet hi, tua hi 50 years in dije a kibol ahin na. Kum dang dang jongle kibol bol le tia nagel am, ole iti nagel am? Hiche sports meet vang hi kibol jing le phain, hivang a chu Golden Jubilee chu khatvei bou hung lhung ding hin, kum se a chu bol jeh chu aboi in, hivang a hi sports meet vang hi kibol jing le vang kitohna jong um in tin, tengle mi jong atam in, tengle kipum khom cheh cheh in ti. Apha e. Ahile aum kit teng le, so, PYF Songpijang ho iti pan hin la diu ham, iti nahung kigot diu ham? Neocha neiga seipeh thei diu ham? Hiche sports meet ti banga hi kichep goal sena um kit na hile, Songpijang Presbytery ho vang, PYF ho vang, hiche sanga nasa cho jeh a kahung kigot diu hin, tengle a fit lou ho kahung kisuh fit diu, trophy jouse hi kahin lah got diu ahi. Tuchung vang hi, mohseh a ball peh vang hi, trophy mulou a kakile diu a um hin, akhoh deh pon, hijongle, nomtah a iman hu thupi jo in, chu hi nge. Kipa ume. Champion bo don. Champion, champion. Nilhah pha, tutu chun men's football ajona pen semi final match chu jo in um tan. PYF N Leikul le PYF Songbung kichem in, PYF Leikul ahat in, tuhin PYF Leikul a captain pan amin hin sei hen lang, tengle ijat goal ahat uvam ti hin seipeh leu kipah um inte. Kei kamin chu le Pangam Singson ahin, tua semi final a chu goal li in kahat uve. Kipah um e. Hile Pangam, tuni nakichep mo chu semi final naga kai jing tauvin na. Nakichep chu nalunglhai nam, na team ho kichep bang chu nalunglhai nam ti chomcha neiga seipeh vo. Kalunglhai a, ajeh chu amahon jong best hilou le athei tom in bol jiuvin kalunglhai a. Apha e. Hile tun la final nakai tauvin, final a koi toh nakichep diu ham? Final a hi L Bolsol toh kichep diu hi tua. Oh, ahile Bolsol toh nakichep diu hi. Pat pat nai pi. Ahile Bolsol toh naga kichep diu hi iti nagel am, na nervous uvam, ole na excited uvam? Hat inte ti nagel uvam? Nervous vang ka nervous poi, ajeh chu amaho jong athem uvin, kichep dingin katha anom in a. Hat le hat lou vang hi keihon jong kasei thei pon, ajeh chu amaho atao them uvin, hivanga hat dinga vang kabol diu ahi. Kipah um e. I wish tun men's football a semi final a PYF Leikul toh kichem PYF Songbung captain pa kakoma um in, aman amin eihung seipeh le kipah um inte. Kei kamin chu hile Khupminsang Lhouvum ahi. Ahile captain pu, tun final chu ikai tapouvin na. Hijeng jongle nang kichep hen lang, na teammate ho kichep chu iti nagel am, nalunglhai nam neiseipeh thei diu ham? Kalunglhai nauve, keiho jong enjoy dinga na kahung kipe u hin, keiho jong enjoy ti dam na, full set na kape uvin, katha nom lheh uve. Kano man uva kalung ana dih pouvin na. Kathanom tho, kathanom uve keiho jong. Apha e. Kum kit lang tengle um le iti pan nala diu ham, chomcha neiseipeh thei diu ham? Kum kit lang teng chule um kit le, keiho jong hat dingin hung kigo tauve. Apha e, kipah um e.